Анастасия Николаевна Варламова Эдьиий Настааны Мэҥэ Хаҥалас улууһа сирэ-уота, дьоно-сэргэтэ саха норуотун культуратыгар, искусствотыгар сибэкки дьөрбөтүн курдук бэлэх ууммут биир сүдү талааннара буолар дии саныыбын. Бу кэрэ кэрэһиттэрэ диэҥҥэ киирбитэ мин саамай оруннаах уонна Эдьиий Настаа бу мин тыа сириттэн тыыллан-хабыллан сибэкки курдук үүнэн тахсан саха норуотугар биллибит-көстүбүт киһинэн мин кинини ааттыыбын. Кини талаана арыллыбыт сирэ бу биһиги Мэҥэ Хаҥалас сирэ уота дьоно-сэргэтэ буолар дии саныыбын. Онон мин кинини кытта элбэхтик алтыһан бииргэ үлэлээбиппит, айар үлэлэрбит оттон саҕалыыр үлэлэрбит иккиэннэрэ бииргэ тэҥҥэ саҕаланан айар дьоннор бэйэ-бэйэлэрэ тардыһыылара күүстээҕэ, бэйэ-бэйэтин кытта убаастаһыы, ытыктаһыы барыта баар этэ. Онон кини аан бастаан биллэн турар мин кэргэммин Александр Гавриловны кытта кини бииргэ үлэлээбиттэрэ. Ол бииргэ үлэлээх буолан дьүөгэлии курдуктар этэ. Онон буоллаҕа биһиги кинини кытта түргэнник билсибиппит уонна айар үлэбитин ситимнээбиппит диэн этиэхтээхпин. Онон Анастасия Николаевна уонна Кыталык киэҥ эйгэҕэ кынаттара кытаанан киэҥ эйгэҕэ тахсыылара барыта тэҥҥэ буолбута дии саныыбын. Биһиги тэриллэрбит саҕана аан бастаан комсомол диэн күстээх ыччат тэрилтэтэ баар этэ. Ол ыччат тэрилтэтин нөҥүө араас айаннар, араас атын сирдэргэ гастроллар буолуталыыллара. Онон дьэ биһиги аан бастаан дьэ төрөөбүт сахабыт сириттэн тахсыыбыт бу Анастасия Николаевнаны кытта буолбута. Уонна кинини кытта бииргэ үлэлээбит, кини айар үлэтигэр тэбис тэҥҥэ тахсыспыт киһинэн бу мин кини айар үлэтигэр улахан өҥөлөөх, көмөлөөх киһинэн мин ааҕабын Владимир Васильевич Кузьмины. Ягуга үөрэнэ киирэбин уонна үһүс курска ол Настаа дьолугар уурайаммын үрүллэн һыымака тахабын. Эттон аҕа сыллаах этэ. Оны таххана кини эмиэ оччолорго хаҥан кэлэ сылдьар эбит. Конечно, хаба тардан ыланнар иккиэмитин кассирдарга ыллаталлар ба. Ону хаста да оонньоотоҕум дии. Онтон көрдөстө бэйэтэ. Тылланна. Брат мин эмиэ тыл аҕыйах ырыа туохтаахпын былааннаахпын да Пояниһым баһаста мин ырыабар үлэлиэххэ эрэ диир. Мин ханна барыахпын икки ыһымахпа барбыт. Сөп чэ давай диэтим. Аҕам урулла илик. Дьэ үлэлээн киирэн барабыппа. Онтон 79 сыллаах буолар. Аҕам суруйдум диэн. Аны кэргэним Александра Петровна коллегата буолла. Инньэ гынан учууталлар уопсайдарыгар кэккэлэһэ олоробут. Биир кэмҥэ истиэнэ олорбуппут. Хэптэ. Онон тугу наадыйда даҕаны истиэнэни тоҥсуйа эрэ кэрэх. Ырыа хоруйдум диэн. Аны хайабыттан нотаны билбэт. Айаҕынан ыллыыр буолар. Мин байааммын кыбына тахабын чугас балааган истиэнэ нөҥө. Тахабын да оонньообутунан барабын. Уонна мэккэбит хоһооннору кэпсээн курдук аҕаллар уһун баҕайы строкалаах ыйын баҕайы буолаллар. Аны сүһүөҕэ тэҥэ суох буолар. Дьоннук инниккэһэммит туора таһаарарбыт икки икки уонна дьоннум аҕам хоруйдум диэн дьэ туохтаата. Онон аҕам алааһа диэн ырыаны аан бастаан байаан тимэҕэр дьэ таһаардым. Тиһэн. Припевигэр кыратык көннөрдүм иһин гынным. Тэбэк буолла диэн буолла. Дьэ оннук аҕаламмыта. Онтон ата 11 сылы быһа Настааны Батыга диэн ол доҕуһуоллубун. Тоҕо инньэ гынан ол бастакы баянист Настаакина буолан. Аҕам эрэйдээх кэнники ыарытыйар буолбута. Онно робуна мөлтөөн ахсаан иһэр кэмигэр Настаа биһиэхэ эмиэ хаҥа дьыл иннинэ этэ дуу, кэннинэ этэ дуу биирдэ кэлбитэ. Мин буоллаҕына Наахараттан эмиэ тиийэ сылдьабын, дьоммор баарбын. Онно көрсүбүппүт. Онно буоллаҕына Настаа эттэ, мин аҕам алааһа бу Лебийэ күөл туһунан ырыа хоруйдум ээ, истэҕит дуо диэтэ арай. Ону буоллаҕына аҕам Лебийэ туһунан да диэтэ. Ону буолла эттэ, то мин эйиэхэ таайбар эйиэхэ анаан хоруйдум. Баҕар бырыаны иһиттэххинээн санаан көтөҕүллэн арыый доруобуйаҥ тупсуоҕа диэбитэ. Ону чаллаан иһитиннэр диэбиттэрэ. Ийэлээх аҕабыт. Ону ыллаан аан бастаан онно биистибиппит. Ханна даҕаны туох нуотаҕа да түһэриллэ илик этэ, ханна да сыанаҕа ыллана илик этэ, онно ыллаан иһиннэрин турар. Ону аҕам наһаа үөрбүтэ уонна чэ наһаа үчүгэй мин аатым умнуллубат оҕорбуккун дьэ кыыһым Настаа олох баһыыба диэбитин өйдүүбүн. Уонна оҕонньор имэ кэм даҕаны били инник наһаа долгуйдаҕына били хайда эрэ куолаһа титирэстээн ылар идэлээҕэ этэ биһэҕэбит. Били ыарахан олоххолор буолан да хайдах хайдар наһаа уйан этэ. Көрдөххө улахан адаарыйбыт улахан оҕонньор эрэ. Уонна оннук уйан этэ. Уну Настаа ол ырыаны ыллаабытыгар наһаа уйадыйбыта. Кыһыл көмүс күһүҥҥэ сайыннын арахсар биир дьикти түгэҥҥэ айылҕам иһийэр оччоҕуна дууһабар тулхайа тутуйа дойдубун ахтарым күннэтэ күүрэр Мин аҕам алаһар нэлиэм күлүгэр арҕатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ. Алаҕым кытаҕар хатыҥнаах чараҥар отутун таһыгар оллонун аттыгар хотугурун таптайар табаҕын урунар уонна дьэ бугулун бэрийэр мин аҕам алаҕар лэбиэм күлүгэр арҕатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ. Хас биирдии бэйэбит улаатан бараммыт тус-туспа дьылҕалаах дьон буолан сылдьабыт. Ол эрэн дууһабар сүрэхпэр өрүү баар умнубат өйдөбүл аҕабыт алаһа мин аҕам алаһар лэбиэм күлүгэр арҕатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ мин аҕам алаһар лэбиэм күлүгэр арҕатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ. Ити хөпкө этэллэр, алаас ырыаһыта диэн. Ону хайдар эти кинини оҕуска олорон иһэн ыллыыр тойуксут ырыаһыт оҕонньорго холуубун. Холуур кини ол ырыаһыт оҕонньор механыахпар холобур кини оҕуһугар ойуннаан бу дьыл хонук хайдаҕыттан, бүгүн хайдах күн үүммүтүттэн, ханаатыттан, оноотуттан барыта уларыйан кини ол ырыатын бэйэтин бу ис туругар сөп түбэһиннэрэн ыллыыр. Онтон Настаа мен оннук ырыаһыт диэри кинини ыһыналыыбын холобур. Ол ону кинини музыка халыыбыгар, нота халыыбыгар киллэрэр сүрдээх ыарахан диэн профессиональный музыканнар этэллэр этэ. Ону кини бүгүҥҥү туругун, кини ис санаатын, үөрүүтүн, көтүүтүн, хомолтотун барытын Бэйэтэ курдары таайар киһинэн бу Владимир Кузьмин буолар диэн. Киниэхэ баянистыр ыарахан була. Во-первых, биһи иккиэн размер диэн билбэт дьоммут. Ону кини хайда ыллыырынан, хайа таҕата турбутунан ыллыыр да баран иһэр. Аны буоллаҕына алдьархай импровизатор хаһан баҕар уларыйыан сөп. Аны туох иэйэтэ киирдэ даҕаны ханна баҕарар ол эппитим курдук ол араҥас болокуонутун харандаһан өйдүө түһэр. О аара айаннаан иһэн ырыаны айаан иһэр. Моптугунан тиийэр онно эмиэ онтугун туппут тутан ыллаабытына киирэн бар. Эн онно өлдөтөр оонньугун. Конечно, киһи барыта оннук оонньуурга оҕо. Нотниктар тем более. Май алдан диэрин оһоруй хакас, бараконар хакастыр. Дьэ юбилейнай ыһыах алданнар кэлэлден ньучоҕуннаан баһаастырга торуйдан, хорудахтыылар буолар. Аны ол бириэмэтэ ол микиллэйдэхтаабыт быһылаах. Төхтүргэ мунньан баран майаҕа барабыт. Онно өссө тыла бүтэ илигибит, уруйбатах эбит. Дьэ киирдибит Төхтүргэ. Онтон Төхтүргэ дьэ очулга таас суол, киһи төбөтүн саҕа таастар. Автобуска олорон дьэ быыр буола олорон эрэн кэккэлэһэ олорон эрэн бу араҥас илиистээх, болокунуоттаах, харандаастаах. Оннулар эрэ дьэ хуруйар да хуруйар тугура дьэ ыксаабыт оройкуом хурдаабыт. Онтон үөстэ аастыбыт тугу эрэ хуруйда гынан припевин кыайбат. Тугу эрэ батулугу көрөн олорор, өҥөйөн көрөн аҕабын. Көрдөхпүнэ Майя Алдан, дружба серпа и молота, Майя Алдан вечно звучит и молодо, Майя Алдан, дружба серпа и молота, төрдүс строкатын ол көрдүү олорор эбит. Ол мен өс хоһоонун өйдүү биэрдэм дии. Нууччалар өстөрүн хоһоонун нууччалар кэлэллэр. Дружба дороже золота, тем более золотой Алдан буоллаҕа. Инньэ гынан оннук тиритэн хорутан тиийдибит даҕаны, хойутаах оҕус тиийдибит. Майа стадионугар өрөтөр гымматылар, сыанаҕым санятаат. Татахан. Эвакуатор тутан таҕыста. Мин балаана хинке автобуска олороммун кининэн ыллыырын автобус тыаһын быһа таһааран хин бэлэм кэллэм. Ну просто эрэ. Дьэ ыллаата. Ыллаата мин хайдара мэтте балаһыанньа илиистэн көрөн турар да мин өссө ол хабыс бэстээх маяккар дирэрэ туохтаатаҕым дии. Эмиэ долгуйабын, сыыһа оонньуом, оннук маннык гына. Онтон дьэ үһүс куплет кэллэ, эмиэ буоларын курдук ырыата кэпсээн курдук. Оттон арай ол Алдан делегациялара тура кэллилэр главный трибуна. Ону көрөөт тама биһи дьоммут стадион барыта тура кэллэ. Дьэ ол буоллаа дии, Настаа бастакы өрөгөйө. Дьэ онно кини кыаҕан ылыммыт санаатын дьахайын күүһүрдүү буолуохтаах. Повстречались русские вас. Мы друг друга заклинали, считали и попадали в борьбу и труд. Словно привет из родимого края нас окрыляла порой Мирное солнце на родине нашей, над сопками Албана, Нашу дружбу, проверенную временем, наш нерушимый братский союз! Маай Алдан диэн ырыа уһуруллубута. Алдан дьоно ону сүрдээҕин сөбүлээннэр Настааны олох кубир курдук оҥостоллор этэ. Ити улахан эстрада ырыаһыттар курдук оҕолор батыһа сылдьаллар этэ. Биһиги биһиги тиийдэхпитинэ. Настя да Настя. Настенька дииллэр кырдьаҕастар. Настя да Настя диир буолаллар онтон Өймөкөөҥҥө сырыттахпытына Индигира золото Өймөкөөн Өймөкөөн диэн наһаа үчүгэй эмиэ эмиэ ханаахтар ис киирбэх байырыаны суруйбутугар олох ытаһаллар этэ бу ньуучча чахталлара. Ол хадара Настаа хадара бэйэтэ маннык дьон кылын таарыйар, дьон бу ис туругуттан көрөн ырыатын оннук холобур туохтаан толорор сүрдээх мыһаныахпар хайда эрэ норуот норуоттан тахсыбыт дьиҥнээх бу ырыа айааччы уонна ырыаһыт этэ диэн мин кинини сыаналыыбын уонна бу мин ансаамбылым кыталык кинини кытта үлэтин ситимнээбититтэн күн бүгүҥҥэ дылы биһи кыталыкпыт кыната бөҕөргөөн кыырай халлааҥҥа көтө сылдьарыгар бу эдьиийбит кинилэрбит кылаата сүдү улахан диэн мин холобур бэлиэтиэхпин баҕарабын. Дьэ, тухары бу 79 сыллаахтан мин махтанан махтаным диэн кини Настаан уруокка быһа тахыытыгар бу Мара Павлович Александра Гаврильевна өҥөлөрө наһаа улахан. Тоҕо диэтэххэ оччолорго кыталык солистар буоламмыт кинилэри кытта дьэ гостуруол аайы барабыт. Дьэ табылынныбыт. Оттон ол оҕолор тааннар уларыттар кэмнэригэр Настаа биһи дуэттыбыт даҕаны биирдии биирдии ыллыыбыт иннигэ анаммычча бэккэ тапса сылдьыбыппыт. Онон бу Настаа быһаччы аһаҕастык норуокка тахарыгар кытылык ансамбль бараххан өҥөтө алдьархай улахан. Биһиги ол боҕорхону курдук кыталыктар үрүҥ кынаттарыгар олороммут саха эрин иҥин ону маны баартык кэриэн 87 улахана Монголия басар балаалбыт. Советско-монгольская дружба доҕордоһуу Найрамдал программатынан саха эрин искусствотын көрдөрө. Ый аҥарын быһа Монголияҕа сырыттыбыт. Төһөлөөх элбэх суоллары биһиги уонтан тахса сыл устата айаннаатыбыт, ыллаатыбыт, үҥкүүлээтибит. Мин бүгүн оҕолорбор дьолу, соргуну, үтүөлээҕи, кэрэни тускуллаан тураммын алгыс тылынан анаабыт ырыабын тиэрдэрбин көҥүллээн. Кыталыктар үрдүк мэҥэ кырай халлаан иэниттэн кынтас гына дьон үөрдэ үҥкүүктүү кэллилэр. Кылы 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 хаалыки сааскы үөрүү тапталы дьол кылы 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 хаалыки уустук оһур тиһиллэр Сиргэ кэрэ кыталы күҥкүлүүрүн көрбүт саха одун дьылҕа бэһэлээҕэ өлбөт мэҥэ дэнэрэ үлэ үөрэх күргүөмнээх мэҥэ мэдэр ыччата саха дьолун толоро кыталыгы мэн кылбар Кэлэ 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 хаалыки сааскы үөрүү тапталы дьол Кэлэ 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 хаалыки кыталыгы мэн кылбар Уруй! Эдьиий Настааны аан бастаан көрөрбөр кини оҕолор ортолоругар сылдьар Хайда эрэ бэйэтэ этиргэн баҕайы, эттээх баҕайы эдэр кыыс оҕолор ортолоро сылдьан имигэс баҕайыта хамсанан үҥкүүлүүрүн көрөр этим. Оны дьиктиргиир этим. Кини бачча этиргэн доруобай буолан баран хайдах курдук итиирдик хамсанарый диэн. Онтон кэнники истибитим кини ити Бэдьимэ оскуолатыгар үлэлии сылдьан, пионер баһаатайдыы сылдьан. Дьиҥинэн пионер баһаатайдыы сылдьан кини бастакынан Бу үлэҕэ туйгунун иһин мэдээлинэн наҕараадаламмыт баһаатай буолар. Онон кини ол онно оҕолору дууһаларын табан уонна үҥкүү тэрийэн үөрэппитин истэн соһуйар этим. Мин идэлээх киһи буоларым быһыытынан аны онтон кэнники санаатахпына ти Валерий Ноев даҕаны кини доҕолоҥ буолла дии саһан тоҕор уонна ти байааҥҥа оонньуу олорон кини хайда эрэ дууһатынан үҥкүүһүттэрин күүлэтэн кини хатаабатахтарына туран өссө көрдөрүөх курдук буолар этэ. Онтон буоллаҕына бу Анастасия Варламова дьиҥнээхтик көрдөрөр буолла. Эмиэ бэйэтэ үҥкүүгэ барбат баайы быһыылаах таһаалаах киһи. Ол кинилэр дууһаларынан үҥкүүлүүллэр эбит. Дууһаларынан үҥкүүлээннэр бу холобур итиирдик ол үҥкүүнү халайбыта буолуо дии саныыбын. Ол үҥкүү турар айдьырым мин бидде бэйэм илэ харахпынан көрбүтүм. Сымакка хатыы баран иһэммин бэдьимээ тохтоон аастым. Настааҕа оруобуна дьиэхтаах этим, ону Настаа дьиэтигэр хуоҕа эбит, ааны күлүүстээх. Ону эппиттэрэ, оскуолаҕа кэскиллэрин бэлэмниир дьэр буолуохтаах диэтилэр. Онно мин дьэ оскуолаҕа тиийдим, бэдьимэ оскуолатыгар. Арай кылаас иһигэр доҕор, ким да оттон музыката суох маннык раз-два диэнинэн үөрэтэр эбит. Ону оруобуна үҥкүү үөрэтэ сылдьар оҕолоругар. Бэйэтэ онно олохтоох үчүгэй баайтык, имигэс баайтык хамсанан олорор, маннык гыныахтаахыт, маннык гыныахтаахыт диэн бэйэтэ хамсаныытын көрдөрөн биэрэр этэ. Ону мин сөхпүтүм дьэ. Настаа дьаха эбиккин дии олох, үҥкүүһүт эбиккин дии, өссө үҥкүү турар олох хореограф курдуккун диэбиппин өйдүүбүн. Онно билэн турар үөрэр буолла дьии. Анастасия Николаевна Варламова мин бастакы учуталым. Онон мин үрдээхтик киэн туттабын. Биһиги Бэдьимэ оҕолоро 1970 сыллаахха бастакы кылааска киирэрбитигэр биһиги кылааспытын киниэхэ туттарбыттара. Вот. Ону таһынан ол букваны таһынан булла биһиэхэ Анастасия Николаевна миэхэ ырыаны ыллыырга, үҥкүүнүн күлүүргэ үөрэппитэ. Ол аҕана Бэдьимэ оскуолата чыста бары турардын турбаттыын, тустууктуун, хайыһардьыттыын олох ким да олох мин санаабар олох 100%. Чыста бары ыллыыллар этэ, күлүүллэр этэ, спектакльга оонньууллар этэ. Миин оннаар спектакльга ми оонньото сылдьыбыта. Ити Анастасия Николаевна комплекциятын көрүмэн кини үрдээх үчүгэйдик имигэстик хамсанар этэ. Наһаа үчүгэйдик теннистиир этэ. Олоххо буллаҕына Анастасия Николаевна бэйэтэ алдьархайдаах позитивнай киһи этэ. Дьоннор санааларын көтөҕөр, бэйэтин тула дьону туохтуур, мунньар. Кинилэри кини тула учууталлар, оҕолор бары мустар этилэр. Мен холобура начальный класска үөрэннэм дебитимелер гонно буллаҕына оҕолор оҕолор курдук буллахпыт. Туохха перемена атахха сүүрэбит көтөбүт. Ол онно сылдьан иһиттэхпинэ учительскайтан наар маннык дьон күлүүтэ иһиллэр этэ. Ким эрэ кэпсиир, онно бар олох күлэн олох быара оҕотоллор. Ол барда булан Сидия Николаевна. Кини оннук Наар оннук үчүгэй баадык дьону күллэрэ үөрдэ дьэ барыта позитивнай шуткалар була кинилэргэ. Вот. Ол курдук оҕолорго эмиэ, оҕолору эмиэ бэйэтин тула мунньар. Туох баар үҥкүүгэ, ырыаҕа, спектакльгэ, аны туран определенный туох диэн баарыта, үөрэх диэн баарыта, онно эмиэ кини. Ону буллааны үчүгэй да үөрэхтээх оҕолор, дьиҥэр онно мөлтөх үөрэхтээх оҕолор дьарыктаныахтаатылар булла, эбиэтинэн ки. Онно буллааны үчүгэй үөрэхтээхтэр ол кини кэпсээнин истэ, кини ол ырыатын истэ, кинини көрөөрү дьэ ол эбиэттэн киэһэ эмиэ биһи тиийэн тиийэр этибит, ходьоҕоллуохпут ыалдылар. Вот. Уонна кини кэнники буллаҕына туохха мен манна майа кэлбиппин кэннэ буллаҕына туох кыталык солисткатын быһыытынан куһумун болу дьон сылдьаллар этэ буоллаҕа. Ол онно эмиэ автобуска олордубуттаҕына Сергей Главина дьэ ырыа хаалалыыр кэпсээнэ диэн туох толоҕолор ханна эмэ тиийбиккин Амма тиийбиккин Чурапчыга тиийбиккин билбэккэ хаалаан олох кини олох заводила. Күммүт бүгүн сарсыардаттан күлэ үөрдэ күөлэһийдэ Букаһа бары бустуҥ-мустуҥ көҥүл тустуу көҕүн көр Чэй, кэлиҥ кэлиҥ улуу Лена биэрэгэр Туймадаки хочотун көкүрдал көбүрүгэр. Сорат сүөгэй аһылыктаах, күннэр кымыс утахтаах, эрчиллиилээх дьулуурдаах, охтон биэрбит соргулаах. Чэй, кэлиҥ, кэлиҥ, улуу Лена биэрэгэр, Туймадаки хочотун көкүрдал көбүрүгэр. Бэртэн бэрди баахыйы, бэрт сыранан чорбойу, күлүм гынар кыйыр, эрэгэй талана. Чэй, кэлиҥ, кэлиҥ, улуу Лена биэрэгэр, Туймадаки хочотун көкүрдал көбүрүгэр, Туймадаки хочотун көкүрдал көбүрүгэр. Туох барытатта бастаан учууталлаах буолар. Наставиһинеттон ырыаҕа уһуйбут киһибит Валерий Власевич Ноев. Аан бастаан ол Настааны нууччалыы ырыалары бэккэ ыллыыр диэн заметигынан Валерий Власевичтаах Степан Ильич Сергучевтун айда активист дьоннор герой тугун кинилэр тутан олороллор. Настяны ону дьэ тохтуллар. Онно элбэҕи ылбыт ол дьонтон улахан дьонтон үөрэннэҕэ дии. Эдьиий Настаа кыра оҕо сааһа хоту ааспыта диэн бары билэбит. Онтон дьэ дойдутугар Баатараҕа эргиллэн кэлэн баран дьэ механыахпар кини айар дьоҕура, айар талаана манна арыллан барбыта буолуо диэн мин холобур бэйэм сабаҕалыыбын. Тоҕо диэтэххинэ Баатара диэн дойду биһиги сахалар өйбүтүгэр санаабытыгар бу сүрдээх күндүтүк иһиллэр аат буолар. Бу манна төрөөн үөскээн ааспыта сахалартан бастакы Советский Союз геройа Федор Кузьмич Попов, улуу артыыстар Дмитрий Федорович Ходулов, Лааһар Сергичев, Гаврил Гаврильевич Колесов курдук итинник улахан талааннаах дьону үөскээбиттэригэр онно кинилэр талааннара бу дойдуларын силигилии хайыннаран аатырдар саха норуотугар билиннэрэр ааттарыгар өссө эдьиий алаас хотунун иэйэхситэ буолан алааһын дойдутун лэбийэтин күөлүн барытын саха норуотугар барытын биллэрэн күндү дойду баарын дьоҥҥо сэргэҕэ тириэрдибитэ диэн этиэхтээхпит. Сүүрбүт көппүт кырдалар барлыгы тупут хонуулар бар сөтүөлэбит көлүчэбэр сөрүгэбит тылыр бар элбэхтик даһыргилерим санаам далаҕа оҥостон элбэхтик даһыргилерим санаам дала оҥостон үс мас битик күрэнэҥи Эрбэлээхтэн, сэрбэлээхтэн оҕо сааһым одуулуур. Оҕо сааһым сайылыгар түптэ буруоунарар, тиитиктэргэ саҥа хойдор, тиэргэннэргэ ынах мустар, бостуук сайдыр саҥата, ол аспыты санатар, бостуук сайдыр саҥата, ол аспыты санатар. Үс мас бүтей күрэнэҥи эрбэлээхтэн, сэрбэлээхтэн оҕо сааһым одуулуур. Ыраах тэйэ да сылдьаммын, ыра санаа оҥосторум, ахтылҕаммын наһараммын, ырыа гынан ыллыырым. Сыһарда бар күннэрбэр, хараастырда кэмнэрбэр, сыһарда бар күннэрбэр, хараастырда кэмнэрбэр. Үс мас бүтэй күрэнэҥи эрбэлээхтэн, сэрбэлээхтэн оҕо сааһым одуулуур, оҕо сааһым одуулуур, оҕо сааһым одуулуур. Анастасия Варламованы эдьиий Настаана мин аан бастаан үһүс кылааска киирэр күһүмэр көрсүбүтүм. Онно буоллаҕына туох этэ? Кини буоллаҕына хотуттан кэлбит этэ. Кып-кыра тэптэ күннүк үчүгэй баҕайы кыыс этэ. Улахан баҕайы маҥан бантиктаах. Уонна буоллаҕына миигин көрөн баран аан бастаан узкоглазая диэбитин наай дибин ынырык өһүргэммитим. Бэйэтэ буоллаҕына кип-киэҥ харахтаах этэ. Ону буоллаҕына мин да хаалсыбатаҕым. Ытыы оҕо оҕо этим кырайдьаммын. Бучча быс харахтаах диэбитим. Оннук биһи эдьиибинээн туох баҕайытык көрсүбүппүт. Хайдар оннук бэйэ-бэйэбитин өһүргэсиһэр курдук көрсөн турардаахпыт. Билигин саныы-саныы хонньуйабын. Хайдара ытыы-хотуу баҕайы кыыс этэ. Туох кыра гуттаперчевай мячик курдук маннык ойуоккалыы сылдьарын өйдүүбүн олох. Хим биир эттээх мотоҕоно курдук этэ. Ол гынан баран хайда эрэ мантан сиртэн бортон тэйбит курдук маннык сүүрэ-көтө сылдьар этэ. Наар мээчиктээн иин оҕолор кытта оонньоон, лапталаан ииннээн бартыгар кыттыһар этэ. Үрдээх туох баҕайы общительнай иин. Туох наар нууччалыы хаҥарарын өйдүүбүн. Уонна буоллаҕына биһи орох тылларын оҕо өйдөөбөт этибит. Кыра класстар булаппыт. Уонна ол тыа оҕолор эйдээхтэр түгэх дэриэбинэ оҕолор хантан маннык ханнык даҕаны биһиэхэ языковой среда диэн суох буолла ол иһин оһох тугу-тугу хаҥарар наһаа дьиктитэ хаҥарар иһин диэн нууччалыы хайдах инник үчүгүйдүк билэрэ буолла биһи хатаан инник хаҥарбаппыт диир диир этим. Онтон кэнники буоллаан арый уопсанан кини ахсыы бүтэрэр диэр сыымахан үөрэммитэ. Мин убайбын кытта Дьөгүөссэ диэн убайдаах этим. Ол убайбын кытта бииргэ үөрэммиттэрэ. Биһиэхэ буол аймах буолан ийэтинээн ийин күлэйдии кэлэллэр этэ. Маннык киэһэлэргэ игин кэллэхтэринэ ийэтэ буоллаҕына интернакка оскуола остолуойугар туохтуур повардыыр этэ. Үрдээх минньигэс астаах дьэ Ыстапаанньа дуо диэн буолар этэ. Ону бэрэскилээх иһин кэлээччилэр биһиэхэ күлэйдии. Ону ол бэрэски сиэн мотуйа-мотуйабыт дьэ таһыйа тахсан оонньуубут. Оннук чэһин бодоруһан билсэн онно били эдьиийим аймаҕым диэммин онтон дьэ бэйэр буолан барбытым. Онтон кэлин дьэ ортокуй кылааска үөрэнэ сылдьан алтыска, сэттискэ үөрэнэ сылдьан Настааттан мин элбэххэ үөрэммитим. Кини Ити нуучча классикатын, омук суруйааччыларын иһин адьахайын библиотекаҕа илдьэр этэ, кинигэ бөҕөтүн ааҕар этэ. Ону киниттэн мин кинигэни таптыырга уһуллубутум диэхпин сөп. Уонна кэлин нуучча тылын учуутала буоларбар бастакы үктэлэр ааһын уурбута буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ кини курдук үчүгэйдик нууччалыы хаҥарыахпын наһаа баҕарар этим. Оҕордук. Нууччалыы соҕус менталитеттаах буолан, адьахай түргэнник уопсай тылы хайда баҕарар киһини кытта булар. Ону качестволаах этэ. Ыччаттары кытта Адьаха үчүгэй сыһыаннаах, иннигинэн ыччатта ыччаты түмэр дьоҕурдаах этэ. Тоҕо диэтэххэ, педучилищены бүтэрэн баран кини Бэдьимэҕэ пионер баһатан үлэлээбит. Онно дьэн республика бастыр. Оҕолору наһаа үчүгэйдик үҥкүүгэ үөрэтэн, наһаа үчүгэйдик выступайдатан речевкалара гынан таһыччы ньууччалыы туох биһи түҥкүтэ дойдулар көрдөхпүтүнэ онтугу бэйэбит кыыспыт олоҥо. Иннинэн онно сылдьан уже медаль ылбыта за трудовое отличие. Пионер баһата этигит. Ол оннук дьоҕурдаах конечно. Тойоттору кытта сыһыана иҥинэ туох түргэн, бэһиэлэй, народнай. Народнай киһи. Кырдьыктааны народнай. Иннигинэн норуот сөбүлүүр буоллаа дии. Ол ырыабыт туохтара эмиэ народнайдар буолбарата. От дьэдьэн, эрбэһин сыттаах ырыалар. Уоттаах сэрии уот кураан кыһарҕанааннар утаппытты баҕаран дьон үлэҕэ турунар оттоһон үмэйиҥ диэбиттии алаас үрэх айыот Өрөҥҥөн кэбиспитин, онно ким да олорбот. Ой, үчүгэйин охсубут ацыта, оҕус ситэр охсор, оҕо сааспын саната охсубут. Ол кэмҥэ хотуурдары ампаартан ылбыттара, оҕо дьоннор оймутардан охсон куулаан барбыттара, кинилэр төлүүлэрэ Киэҥэ да суһун иһин, киһи оннугар киһи. Кэлбитин кэпсииллэрэ. Ой, чүгин охсубут ацыда, оҕус синер отохсор, оҕо сааспын санатта, Охсулбут от сыта, охсулбут от сыта, охсулбут от сыта. Тоҕо сыллар ола хаччыын суох, кубаҕын мөлтөх баай. Ол да буоллар кыһыл хордуон туохтаах, хахтаах араҥастыҥы оҕус маннык хараҥа оҕус да буоллар кумааҕылаах буоллар гынан баран бастакы кинигэтин нотатын кинигэтин мин быллааны таһаарбыт дьоллоохпун онон бу саар саардаана киһи туохтуу бэйэтин заслугаларын ааҕар үгэстээх эбит онтуй онон киһиргиэхпин сөп сиэхпин вот уонна буоллаҕына манна майаҕа аамастан бэйэм дьиэбэр студия дэрбитим Алим билин да бар үлэлииллэр. Адьака үчүгэй хаачыстыбалаах көтүшечный. Ол онно Степан Махалыевтын бастакы альбомнарын эмиэ онно майаҕа таһаарбыт. Ол записьтар бааллар. Онон буллаҕына таптыыр учууталым туга ырыалара өр үйэлэнэллэригэр эмиэ бастакы хаҕаланытыгар туохтаммыт кыттыспыт дьоллоохпун. Тоҕо кэнниттэн буллаҕына, конечно, үлэ боҕото барда. Федот Тумуһаптаах этэ үчүгэй баа кини дискэтин таһаарбыттара, кинигэтин таһаарбыттара. Уопсайынан, механабар, механабар, ити Пушкинга бар дии, я памятник воздвиг себе нерукотворный диэн. Наста Варламова бэйэтигэр оннук памятниги ырыаларынан оҥордо. Кинигэ буоллаҕына биир да мөлтөх ырыа суох. Итинник олох дэҥ кэриэтэ буолар. Вот. Биһиги дуохтарбыт улахан дьоннорбут барыта оннуктар. Олох ырыата барыта хит, ырыатын барытын ыллыллар, наһаа күүстээх, дириҥ ис хоһоонноох ырыалар. Онон Настааҕа тугу да ыытымыахха да сөп, научно-практическай конференция да ыытымыахха сөп, конкурс да ыытымыахха сөп, кинигэ да хоруйумуохха сөп, кини бэйэтигэр бэйэтэ памятник оҥордо эбит. Саха баарын тухары, саха баарын тухары Настаа Варламова ырыалара ылланыахтара диэхник. Эдьиий Настаа кэнники куоракка ыҥырыллан үлэлии барбыта. Ону үгүс саха дьоно эһэргэтэ этэллэринэн дьэ Настаа талаана барыта бу Дьокуускай куоракка киирэн сириэдийэн сайдыбыта диэҥҥэ мин сөбүлэспэппин. Мин Настааны алаас кыыһын, алаас ырыаһытын быһыытынан сыаналыыбын. Саха норуотун үгүс өттө барыта оннук сыаналыыра буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, саха дьонугар-сэргэтигэр, дууһаларыгар хаамай чугас бу ханаалары бартын эппит киһинэн настаа буолар. Кулуһун умайбат, кутаа буолуон баҕарбат икки кытыл тиксибэт, эдэр сааспыт эргийбэт диэн. Ону буола биһи эдэр сааспытын саныырбытыгар биһиги алааспыт ырыата, эдьиэй настаабыт ырыалара барыта биһиэхэ онно тоҕос буолаллар диэн этиэхпин баҕарабыт. Холобур, от сыта хайдах курдук кэрэтин, бостуук сайдыы саҥата хайдах курдук кэрэтик иһиллэрин, ыһыахха хомунуу тэрээһин хайдах курдук саха киһитигэр барытыгар күндүтүн, бука бары сыһыаны өссө аһары баран биһиги бу манна үйэлээх сааспыт тухары биһиги бииргэ олорбут нуучча норуотун Маайа Алдан да диэн ырыаны ыллахпытына доҕордоһуу хайдах курдук дириҥин ис хоһоонун буортун хуруйбут бу бу манна Мээх Хаҥаласка олорон Баатар алааһыгар олорон эдьиий Наста хуруйбут ырыалара саха дьонун сэргэтин хаамай сүрэхтэрин оттотунан киирэр ырыалар уонна бу айар дьоҕур диэн сүдү суолтатын миһаныахпар тириэрдэр айымньылар диэн сыаналыахпын баҕарабын. Аамай биллибит ырыалара Тэти ол бэдьимэ да буоллун ити ол ахтыма доҕорум аҕам алааһа оҕо сааһым от сыта, ыһыах, доҕорбор, ыйдаҥаҕа эҥин диэн ырыаларын да дойдубутугар ол Сыымахха Баатара буоругар оҥорбут. Баатара буоруттан төрөөбүт ырыалар. Иласыһынан урутtu халаспар, үрүҥүктү телерен, үрүкүттү хамаҕын. Одолорум мичилийэн, мичилийэн үөрэҥин, мичилийэн, мичилийэн, мин сүрэхпин өрүтэҕин. Килбигистин көрүгэр, сөбүлүргүн таяммын, эниэхэ халаммын, мин өрөбүн ыллыбын. Одолорум мичилийэн, мичилийэн үөрэҥин, мичилийэн, мичилийэн, мин сүрэхпин өрүтэҕин. Хатынчаны мэҥиэхэ, кистэлэҥи кэпсиэхэ, сикиртэлим эйигин, мин оннук баруруоҕа. Одолорум мичилийэн, мичилийэн үөрэҥин, мичилийэн, мичилийэн, мин сүрэхпин өрүтэҕин. Одолорум мичилийэн, мичилийэн үөрэҥин, мичилийэн, мичилийэн, мин сүрэхпин өрүтэҕин. Уруккаттан баллаана туохтуур этэ. Сыымакка бэйэм кыра дьиэлээҕим эбитэ буоллар дуу, балаҕаннааҕым эбитэ буоллар дуу диэн санаатын кыра балтыбар Галина Петровнаҕа эппит этэ. Ону истэн баран Галя убайдарга, бырааттарга эттэҕэ дии, бу Наста дьиэлэниэн баҕарар эбит, туох эмит биир тэлгэһэбит иһигэр балаҕан сыыһа туппаппыт дуо диэбитэ. Онон наһаа үчүгэй балаҕан туппуттара Галялаах олбуордарын иһигэр. Ол балаҕан инти сайын дьон сылдьар диэн ыһыахтарга Галя тохтооччу. Били Настя туох үксэ нэһилиэстибэтэ Галяҕа хааллаҕа дии. Туох бу суруга бичигэ, альбомнара, ген хаартыскалара, бэлэхтэрэ, били дьон бөҕө эһэкэй бэлэхтээбиттэр барыта. Ону барытын музей курдук оннук долбуурдарга эн туруоран килэччи тардан биһээччи. Ону биһи ыһыахха тиийдэхпитинэ дьэ настаабыт балаҕаныгар мустаммыт наһаа үчүгэйдик онно киэһэни атаарааччыбыт. Хахайахтар буоллар маннык алаас сыырын аллар өттүгэр маннык бөлкөйдүү үүммүттэр этэ. Ол ону көрөн баран Галя бу манна бу Настааҕа сөп бэйэтигэр аналлаах тугу эрэ туруоруохха эбэтэр бу хатыҥнары күрүөлээн ылыахха баар эбит диэн. Ити Галя диэти эбитэ били санаатахпына. Онно ити ол быраатым аах Бүөккэлээх эмиэ туох олбордуох охсон күрүөлүү охсон ылбыттар ол тохтары хатыҥнары. Ону ити кэнники ити гранит плитаны онно туруорбуттара дии. Аҕам алааһа диэн ырыа тексти тобус толору уруллубут тааһа турар. Били доҕотторо кэллэхтэринэ ыччаттар инни түмсээччилэрди алааска тахханнар ол наста тугун аттыыр. Онно өссө беседка туппуттара Галялаах эмиэ. Өссө туох эрэ былааннаахтар. Өссө тугу эрэ оҕорбут киһи дьон дьон иһин кэлэр манна Настааны кэриэстээн ааһаллар диэннэр. Онон Наста тон куруук дьон норуот сүрэҕэр тыыннаах буолла дии саныыбын мин. Умнохторо буола дии саныыбын. Сахалааһын иэйэхситэ диэн ааттыыллар кинини. Оннук ааттаах кинигэ тахсыбыта. Ол кинигэ хата мин Настааҕа анаабыт биир хоһоонум киирбититтэн наһаа үөрэбин. Уонна кэлин өссө Настаа 70 сылыгар этэ дуу хаҥа хоһоон уруйбутум. Ол хоһооммор буоллаҕына ити Мария Григорьева диэн нам кыыһа үчүгэй баҕайы хайдара кылаахтаах куоластаах куоласка барар үрдээх интэриэһинэй хахылыы баҕайы истиҥ баҕайы ырыаны уруйбут этэ. Ону истэммин эмиэ үөрбүтүм, дьолломмутум. Миэхэ Володя ону ватсапка ыыппыт этэ. Дьэ, дьиий бу эйиэхэ туох сюрприз оҥоробун. Бу эн тылларгар ырыа уһуруллубут эбит диэн. Эбие аласка сыттым, лакалайбыт хатыҥа өйөнөм, салгынын ыймахтан. Көрүнэн салгынын ыймахтан мин тыынан Сэркилэ утугар көрүнэн. Настаабыт чараҥа кэҥэтиэт, Наскыйбыт хатыҥа элбэбиэт, Чуораана чуопчара ыллаабыт, Чуҥкуга ырыатын тардыбыт, Чуораана чуопчара ыллаабыт, Чуҥкуга ырыатын тардыбыт. Тыа сиригэр саха баарын тухары сайылык саҕатыгар бостуук хайдыыр саҥата, ынах маҕырыыра, һылгы кистиирэ баарын тухары саҥа киһитэ эрдэ туран ыһыахха хомунарын тухары саха оҕонньоро табаҕын уурунан олорон хотуурун таптайар тыаһа баарын тухары охсуллубут от сыта дыргыйан сүрэхпит-быарбыт оттотунан ааһарын тухары алаас ырыаһыта Эдьиэй Настаа куруук биһиэхэ сүрэхпитигэр-быарбытыгар баар буолуо, кини ырыалара хаха баарын туоһулааннар куруук дьиэрэйэ туруохтара. Кыыс кэтэһэри саҥа таҥас тыҥнары мэни кулун көрбүтүн тапталга кубулутары кыыс кэтэһэри аху кейтир ахукай эхи кейтир эхи ахукай дир ахукай эхи кейдир эхи. Дьахтар кэтэһэри саҥа ыытырга кэтэри дьоһун дьолуну бар дьоҥҥо итэҕэтэн аһары дьахтар кэтэһэри оһоноһокай эһэнэйикий оһоноһокай эһэнэйикий. Эмээхсини кэтэһэри саҥа былааттанары түһүлгэҕэ олорон былыргытын санаары эмээхсини кэтэһэри оһуокайдыыр оһуокай эһиэкэйдиир эһиэкэй оһуокайдыыр оһуокай эһиэкэйдиир эһиэкэй оһуокай эһиэкэй оһоноһуокай оһуокайдыыр оһуокай.